lalo kethek nai nai ariso chang atum aphan neli isi alangtum aphan achun dolo. Labang lalo nanglitum la neli video kelang pen hedi apor panahok nangne jirpo atum la neli video along abang ke la lake basic business idea si neli along abang longchotji mate rong asor lo porhe pin same klem thekji. Lapen din hajira choklem pen te lahai adokan aso sa kachobi abang si mechetji pusi neli matha. Mesen mesen a business idea abang neli along ave. Nangtum lo thekse atum aphan abang neli lahai abang nangtum aphan nangthan thekthe. Lasi nanglitum la neli video langlo pon te labang ke bor-i po. Kardom jirpo lapen jirpi atum, to pini labangso video along puthot thek pen puthot lamthe chethan mathuna. Nanglitum sitame dokan dolo pon te labangso dokan kosonsi aphi rong pathe thu-ong-i ma lapen aphi rong ahormu kosonsi pangjo thu-ong-i ma labang nanglitum sitame aning doji lapen neli sitame labang ining dolo. Lasi to pini labangso alam pen chihek pen chethan mathuna. Lasi bangkhai aphan langlo pon te bangkhai abang ke lason aphi rong dokan ingcho-ong, aphi rong dokan pathe-ong hedi di. Lapen neli labangso alam chethanthe aphrang nanglitum aphan isi hini achuningri do mate lo kethek nai nai ariso chang atum aphan neli isi alangtum aphan achuningri dolo. Labang lalo nanglitum la neli video kelang pen hedi apor panahok nangne jirpo atum la neli video along abang ke la lake basic business idea si neli along abang longchotji. Mesen mesen a business idea abang neli along ave. Labang ke neli basic business idea mate labang ke rong asor lo charli pin atum sitame lahai abang klem thekpo labangso amotive si neli pithekchotji. Nanglitum lo thekse atum aphan abang neli lahai abang nangtum aphan nangthan thekthe. Neli video kabonai amotive abang ke lalo rong asor atum aphan mate rong asor lo porhe pin sitame klem thekji. Lapen din hajira choklem pen te lahai adokan aso sa kachobi abang si mechetji pusi neli mathalo. Lasi la neli video kelang nangtum lo thek mesen mesen abang ke labang ke kaliji jirpo atum. La neli video along labang ke grass level business idea chot high level abang ke neli lahai business idea abang than thekthe. Lasi nanglitum neli langri pu nangpupe jongsi nanglitum neli video kelang ning hang pon te la lang tame. Neli pu nang abang ke nanglitum la lang jongsi langtung pute lang, jongsi langtungte pulo te la neli video abang ke apor chepanahok ala leve jirpo atum athe langlo pulo te nahok ta knowledge abang long-omdetlo athe neli abang ke la grass level a business idea pensi neli than thekchot la high level a business idea abang than thekthe. Lasi nanglitum la neli video langlo pon te labang ke bor-i po. To main topic le puthot chethan mathuna. Last la dokan nangli aphi rong pangcho-ong-i pulo te labang ke isivet a idea lo jirpo atum labang ke nangli arnisi 300 hajira longlo pulo te labang ke 200 abang ke dokan ahormu vanthu nangpo, 100 abang ke nangli cho nangpo. Nangli 400 hajira longlo pulo te 300 hajira, 300 abang ke nangli dokan aphan pi nangpo, 100 abang cho nangpo. Neli la 300 400 hajira pu neli pudam abang ke lalo nangli arni kangthim ladak labangso dokan kedo pen nangli hormu kejor labangso along ali kevang hala helo nangli hajira lo. Ali pu abang ke lalo nangli petrol hadak abang ke 97 ke nangli dak jorpo 110 pulo te dak 13 rupees lo. Neli ke dak lasonsi jorlo, rong along an mas neli 110 si jorlo, lasi neli per liter along 13 rupees enlo. Anke dak 5 liter nangde pulo te 65 arnisi longlo. Anke alu along abang hadak 500, anke dak abang rong abang nangjorpo 30. Gari bhara isi kaisi damjuipo, pare ilin along supply cholongpo alu along ta. Ilin along supply pulo te arnisi along lin pho nangde pulo te dak ta 20 lo. Alu along 20 hapu, petrol along 65 jolason hedi, anke 85 jolason si mane, anke sabun along sitame arnisi dop ke nangde pulo te dak abang sak kep ali dopo jolason he. Lason along, lason nangli selling olo pulo te arnisi 300, 400 ba 200 jolason ha nangli along hajira vangpo. Ke laso along nangli kechudun abang nangli asar sopo kom chenangpo. Lasi nangtum sitame laso abang klemot, dokan dolo pu amat nanglitum kecho abang ta nangtum chirere pulo te labang ke dokan apunji masi gap charpo jirpo atum. Dokan abang chinghap daprangpo. Lasi ilitum Karbi atum akhei abang ke lalo ningkan 6 pulo te dokan masi chebon chek ti. Sitame bang khat abang lapu li. Aphi rong dokan ingcho-ong, aphi rong dokan the-ong. Ti lasi neli ning thilo, nanglitum sitame labangso dokan ajirding pen doverpo pusi. Neli sitame ko-an labangso dokan ajirding kebi thekji, sitame un-an abang neli bor-i ponbompo. Nanglitum sitame bor-i ponbomnon, ajirding labangso dokan kedoverji aphan abang. Athe ilitum abang ke Karbi atum abang ke lalo isi therak keme alam abang ke ningkan hini pen te dokan abang chelo chok eti. Lasi laso abang ilitum abang un-an abang ke Check care pik nangpo. Lasi pini video abang neli la-an si ton kolo, puthot video le puthot achetong thunang.